Haino hai lamsogo teisa tinini Sunday special live o. Gai puilano kaisa koimung, je tinini ani special live ni guest rok wngkha Sanjit Debbarma tei tam hinai bini no logi song Shivani Debbarma. Puilano kaisa nokno samung ang. Tinini je Hingkha kai ani buaijwk do, norok please kisa. Hingkai buphayung tei bihirok tai kothai ko, hingkai borok kopol. Hingkai tinini chini topic, salaina, salaimung ni kokthai hingka kai nokhung kwchang kwchang tongthani o bwrwi borok da bisi hamna nang, tei chwla borok da bisi hamna nang, obono twiwi chwng tini kokthai theni salainai. Ani no buphayung Sanjit Debbarma tei bihirok Shivani Debbarma bai. Hingkai puilano lamsogo, Deo Bas, first comment, okay, belai hambai, lamsogo nono first comment tei join khaimani bagwi. Prosenjit Debbarma saka dibor kaham dara, nono belai dibor kaham. Santona Debbarma oi dara tamo burasa like di. Like de khai do, like no khai do Santona. Borosa. O, ang tabuk iko Santona Debbarma, ang tabuk chini buphang Sanjit Debbarma ni nogo no. Hingkai lamsogo norokno tini Sunday special live o norok jora rimani bagwi. Hingkai ba ang puila khai tini ni salaimani kokthai to norok buji mankha na ang kha khaio. Buji mankha. Acha. Hingke ang puila khe to ang nirokno swngnai, borok le tang khe bwrwi borok, bwrwi borok tei saimano. Hingke ang norok thani saimano muchungma khai mo se je nukhung kaisa nukhung khalaimani pore nukhung, o nukhung kwchang kwchang tongnani bagwi bwrwi rok da bisi hamna nang naki na je chwla hinjaknai bo hamna nango bwsai hinjaknai. Mane bihik da hamna nang na bwsai hamna nango obono no kisa khologwi sakha. Norok sungma bai belai kaham chini life o nukhung khana thangkha hwnkhe bwrwi rok no hamna nango, tei bwrwi bo hamna nango, chwla bo hamna nango, joto kwnwi no bwkha manwi nukhung kwchang kwchang nukhung chana nango. Acha, belai hambai. Tei tabuk Sanjit nwng sagra di, nwng khai tam hinwi uansuk obono. Ang je uansukma hwnkhe ta bwrwi no hamna nang. Chwngma chwla borok yang yang thango. Ajo twi chari phinai. Chwng abo ta chwngma mai mui songwi kaham kaham kheno chini bwkha baso khe thana bwle. Aino kok. Gai bwrwi rok no khai, bwrwi rok khe bai bai khe hamna nang, nok khe saka rwdi. Bwrwi rok khe hamnani kai kok khe mohai. Bwsai to yang yang thango baire o, samung khaio. Bwsai tangkhai nono aje chari phai, tangkhai aje tokha bo. Na kaisa borok bai da walai phaikha, na kaisa borok bai da kutuklai phaikha, kaisa borok da bulai phaikha, tamo wngkha. Bihik no uansukna nango. Tamo ani bwsai sa aje bai twi phaio, bo bwswk kosto khe tongkhana. Bwrwi no uansukna nang ta, life o ba. Tam sikya S Debbarma aka ang comment o thangnai kisa, oi dara ang ani age 28 wngkha, partner maya wngwi tongkha kisa sagadi. S Debbarma puila nono lo lamsogo ang. Tini ni Kokborok Amrit Official Channel ni Sunday Special Live o lamsogo nono belai hambai nono lamsogo dibor jorao. Nini age 28 wngkha. Belai kaham kok, tar mane nwng sikla wngkha. Hingkai nwng tabuk Nini kun jaga o, mane nini choice rok to tongkho kwrwi ta ang saimanya. Khaito aboni pore nwng mannai tang maya wngnai nwng nogo nini nokni borok je okra chakra hinjaknai borok bai khe kok sai naidi ta. Mane khas kore buma bai kok salai ta, ma ang mwtwi mwtwi ba jesa phano. Norok tamo hin hinwi swkang nokni permission swngnai khe di, tarpore wngkha di. Do. Sagari song di, nini kok bo thajima nung thang bai song nang ba. Dara, ko abon ta sayung thamung, sajing lai thamung kok ta, kesa bar bar kok sa tongo, tamo di. Bwrwi rok belai no uansuknani dorkar. Bwsai je bwswk kosto khe aji phai. O bisingo bwsai kuno bui chakri nukri bo khaiya, employee bo khaiya, bekar ja borok. Tini oro thangkhe oro da ma mano, tini oro thangkhe khoksa khoknwi da ma mano, uansuknani dorkar. Jat bwrwi manwi songo akono kaham khe dikha khe. Ang abono ang jotoni best wngjago. Mane walai julai bolai amtwi wngna muchungya ta, ani bwkha o. Hingkhe bo hai kokno kok kotor sanani, kok kotor sanani swkang uansukna nango. Ang je bono mwtwi khe kok sai rikha hingkai, kok kotor sai rikha hingkai bo ano tam hino, bo boja thangwi ano effect khai hino. Abono uansuknani dorkar. Abo to belai dorkar. Hingkai ang comment no thangnai, Somrit saka, "Good morning dara songno." Belai hambai Somrit nono, tinini Sunday special live o khurumani bagwi. Belai no hambai nono, special hambai. Trisha Debbarma, "Oi dara belai, belai no ani problem wng tongkha, solve de khai mano." Je Trisha Debbarma, nini problem le tamo ba? Nini problem swkang sagra di, tarpore chaitoknai nini abono solve khainani bagwi. Bai Trisha Debbarma lamsogo nwng do kwtal. Nwng first join ba kisa like khai rwgadi tei channel no sub khai rwdi. Sadi nini wngkha sadi. Nini problem sagra di tarpore na chaitoknai nini. Lamsogo Lisa nono, bebor jora tini le nwng somoi mankhna. Belai hambai, ani live o phaimani bagwi. Gai sabo bai sabo, amo dara tini khe, acha. Lisa, tini khai ani no channel ni ani no buphayong, gai tei loge o achukjak khe tabuk bihirok, gai ani khe buaijwk ta, Lisa. Kai Thansa, belai belai hambai Thansa nono tini phaimani bagwi ani live o. Tei lamsogo nono khabai khukbai khaino tei belai hambai Thansa o diborni kutung jorao logi rwmani bagwi. Lisa saka, "Nini shirt naithok kha dara, satung jora thanda wng tongkhna." Naithokna naithokya di tamo mane tongo hwnwi hamya kaisa o wngkani paijak manta tam hwnwi nilamni. Thansa Official saka, "Dibor kaham dara?" Belai no kaham. Tei Thansa, tini to Lisa bai Thansa no ek login sasinai. Nugwi mankha ani debra khaijak achukjak ani buphayung bai khe ani buaijwk. Borokno twi no tini live khai tongmani hwnkhe, tinini topic hwnkha khe nukhung kwchang kwchang khaina thangthani. Chwla rok da bisi daityo bangna bwrwi rokni, omo twi kok salai tongo ta. Lisa saka, "Tamo dara buaijwk rok twijak, tini tamo topic bang?" Acha. Six pack satung jora wng abono live paigwna Lisa do, er pore six pack, two pack joto nwngnai. Thansa Official mani khe. Er pore Lisa saka, "Thansa buji khna bwle, nwng bo hai no thangwi achugwi, haino kok ta thangwi achugwi di ni live o bwrwi twlangwi." Acha, ang belai hambai. Ang bo lamsogwi tongo, Lisa norokno Lisa wngtho, Thansa wngtho, phaibai phaidi, norok jora ang bo naio norokni, norok kisa jora ri manthun hwnwi belai no excited wnglainai o dino to norok bai malai thangkha. Thansa Official saka mwnwina tongkha dara, mwnwima tongkha dara, o belai ma mwnwi sinai Lisa, ang bo mwnwima tongkha. Acha, hwnkhe Lisa nwng topic buji da mankha, nukhung kwchang kwchang khaitani, nukhung khamani pore nukhung kwchang man bagwi chwla rokno bisi daitw bangna bwrwi rokni. Nwng bo tei dui ek bosor pore khai tabukni experience nahar tongdi Lisa. Saka, twlangdi dara please, Thansa no invite khaidi live twi please. Hwnkhe Thansa nono ang koinai, bwskangni Sunday o nwng jesa khai phano ani live o manjak phainani wngthun, haini bagwi nono ang kha bai khuk bai khai koimung yapharo. Hambai ma rikha bono. Belai hambai. Ang naisingnai Thansa nwng jora karinani bagwi nono bwskang. Ang bo mwnwima tongkha Lisa, Lisa bwrwi saka. Oi dara ang da answer sanai naki question. Dara ang da answer sanai naki question. Question khaidi ta. Aswkjak rokno borok to kopol hwnkhe experience nahana bagwi tabuk swngdi ta nwng mane. Thansa Official saka dara ang saichung phaiya bono bo tudi. Acha, hwnkhe Lisa bai Thansa norokno ekbare kha bai khuk bai bwkha bai khai koi tam hwnani Kokborok kok bai ba suja kok khe sai rwsino. Norok jesa khe phano jora karinani wngthun bwskang Sunday live o Thansa bai Lisa ani Sunday live ni special guest wngnai. Ang tabukni announcement khai toni kha ta. Sri DK Vlog, hello, lamsogo nono Sri DK Vlog, good morning, yes, very good morning. Lisa Debbarma saka, dara Thansa thangphuru hinkhe tamo topic wngnai sa? Thansa phaiphuru da? Thansa phaiphuru ni topic hingka kai, jokhon te jokhon te relation wng tongphuru, relation mane o mane paitwi paitwi mane last step wng tongkha, mane khatok lai yang lai kaklai twi kaklai twi phuru kai bahai teisa o relation no kwrak khaimano abo twi topic wngnai. Sri DK Vlog like done, okay. Belai no hambai Sri DK Vlog no. Thansa Official dibor kaham, dara bai bachwi norok norok. Nini bachwi to oro kwrwi, nini bachwi nogo se, yang to buphai se, bai buphai se. Lisa Debbarma saka, oi atiya, dara atiya, Lisa ya, Gopal Thansa ang bai da thangna hin ba. Thansa tam sika, Thansa bas saichung thangya bai jumu bai se achuk nai phu. Okay, okay. Asma achuk rinai Thansa no, jumu bai no, ang jumu no bo koinai. Thansa bai baksa achuknani bagwi. Sri DK Vlog saka dara bo kok rwngo hai je, tam rwngnani Kokborok kok ba nijini kok ba kisa kusu sai mano aswk. Thansa mwnwi kha, Lisa saka Thansa practice khai thangdi. Okay, hingkai ang tabukno announce khai khaya je bwskang Sunday live o ani special guest Thansa, Thansa Jumu tei Lisa, Lisa ta Lisa. Lisa saka, dara, o achukjak dara bai bachwi no se dibor kaham hwno dara, okay. Dibor kaham hwnai, nono belai hambai. Chini chwng bai baksa kwrwngwi tongdi do. Purbi Official saka, hai dara, Purbi nono lamsogo, ani Sunday ni, Sunday special live o. Hingkai Purbi nono ang specially koinai, nwng Purbi no kisa jotono join khaijabai di do. Bo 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 ani no buphayung. Hwnkhe bini bo short film channel no. Kaham kaham content twi no video khaio, norok bono kisa wngkha support khailai di je wngwi tongnai rok. Ang kholobwi sai risino Purbi hwnkha khai Official bo do ani no buphayung. Kisu din swkang norok nukmankha na Champa oro kaisa accident wngwi kwnwi thwi khoroksa basimani. O basijak no bo hwnkhe belai wngkha o tongjago. Haiphano ang mwtai rok thani surio, Purbi dakti dakti no bwsai bini YouTube ni habaro teisa kiphilnani wngthun. Hwnkhe belai no sak hamya tabuk bini. Je haini bagwi jotoni support nango bono. Purbi Official, Purbi Debbarma Official no. Purbi, jodi nwng ang nini kok satani ani thaisa thaini kunu chaya tongkhe belai sorry do. Lisa saka thwinai kha ang. Tini tam tamo kok salai kha. Thansa Official la. Lisa Debbarma ang khe audience do dara question khainai. Ang khe thansa bai Baijumoni live o. Okay, belai hambai. Kai thansa, ang nono koyo, nwng jesa khai phano bwskangni Sunday o ani live o jora rinani bagwi. Ripon Debbarma Vlog, hello dara, kisa late thangkha, bahai tong dara? Ripon, puila to nono ebra kha bai khuk bai khe lamsogo. Tei belai no hambai nono tini ani Sunday special live o rwmani bagwi, join khaimani bagwi. Kai nwng to horo night khaijak rwbo saimaya. Haiphano belai hambai nono. Lisa saka thansa, thangdi, ta lachi. Lachina to kok kwrwi, Lisa Debbarma dara, ang ya, kwpal thansa bai jumu se ang saichung se phainai ulo. Okay, okay, belai hambai. Hwnkhe mo sapta o khai, next Sunday o khai thansa bai jumu wngnai ta, belai hambai. Thansa Official, mai rok da chalai kha dara? Mai chakha, phungni to chakha, diboni chaya kho. Hwnkhe Sri DK Vlog, get well soon Purbi Debbarma, okay. Abo ati no wngthun Sri DK Vlog. Jumu no lamsogo. Lisa bai se thansa no achuk ridi. Ripon saka, night duty khai phaio thaisingo no, rugi kwbangma miyawa, okay, belai no hambai. Haiphano Ripon aswk night khaijak, night khaikha hwnkhe to miya horni mwkhwi rok kaham khe paisuk liya na. Hwnkhe haiphano nono lamsogo, aswk kosto khai nwng ani live join khaimani bagwi. Thansa bai Lisa se, okay, okay. Abo norok bisingo commitment khaina halai sidi Jumu, Lisa, thansa. Ang khai to norok jotono no koyo, norok khorok tatam no bwskangni Sunday o achukni phainani bagwi. Bai Jumu, atiya, ang saichung phaiya no olo jora mankhe, okay, hambai. Purbi Official, Purbi Official ang nini live nai tongo. Mwnai ang saimano Purbi nono na. Baba hwnkhe. Nwngbo dakti dakti no hamwi nini o YouTube ni hapharo kiphilnani wngthun. Tei chwng jotono naising tongo, miya nini video khaimar, miya dangkha, miya nini video khaikha, ang naikha. Hwnkhe teibo nini video chwng naina bagwi naising tongo Purbi Official. Lisa Debbarma saka, ani tabuk time kwrwi kho bai Jumu, norok kwnwi aswk laigradi. Bai full support, okay, Thansa Official Monika. Ripon Debbarma saka, di dara chini borok rok o mwtai mano mano, bwswk jora twi kwbwi wngna kisa nini mote. Acha, belai nangmani kok no saka, Ripon. Hwnkhe ani mote ta do ang bo Hindu no. Ba tini nai tongnai rok joto nai tongnai rok no ang koi do, ang the thani kok the thani aswk saya rok, mane chaya rok sajak tingkhai, belai khe nakar sano. Ang Ripon ni answer rithani chaya rok wngkhe norok kisa nakar ri do. Khe ani mote, ani personal opinion si do mo Ripon. Chini obo to belai kok kolokma se. Chini Khotriyo, chwng to Khotriyo ba. Hindu to ang hiya, chwng Hindu ya. Chwng Sonaton no, Sonaton dhormo mote. Aboni bisingo chwng Khotriyo, aboni bisingo. Khotriyo emon ekta bongso ang je wngkha rogo pori mamani, Gita rogo pori mamani. Chwng dan dina bagwi si do, chwng mwtai to ang mwtai no kwrwi hiya, mwtai tongo. Kintu chwng mwtai no prokasho kuno dino chini ganda o chwng nuk maya, obo sombhob ya. Chwng Khotriyo, Khotriyo je tongnai, Khotriyo je hinjaknai rok. Chwng sudu dan ni bagwi se phaio, chwng mwtai ni thani ano rangchak ridi, ano ruphai ridi, ano rang ridi, ano nok ridi, o twibo chwng san, sabo san maya, chwng mabo maya. Ek kothai chwng pura puri mwtai ni ashirbad kuno dino maya, maya tongya chwngno omtwi khaino rijak je norok. Kaisa no kaisa help khainani, ba nangkhai nijin thwi jora twi riwi dan dinani. Dan dinani. Chini jat se abo. Chwng o bongso. Ang jototo ang Gita rok poriwi je nukmani ta. Gita to ang porijak no. Hwnkhe je mano mano hin tongnai rok ba bahai khe mankha. Bwtwi khe bo tamo hobo tang tam hwnani impossible nangjago ano hwnkhe khai to. Abo to wngnani kok yano. Mwtai rok bai chwng khela khelaiya, atwi. Atwi da. Hwnkhe saimaya Ripon do nwng ani satisfied wngjak ani answer o. Hwnkhe abo bising saya rok tongkhe belai sorry. Erpore Lisa saka, da Ripon next Sunday o thansa bai Jumuni panda live panda do, okay, atwino. Thansa Official bai Jumu ang saichung hinkhe phaiya, bo bai no phainai. Da. Okay, Lisa, je saka phano nwng time ma risinai ang buji paikha. Ripon Debbarma, okay, good. Lisa Debbarma, da Ripon full support khaidi. Nwng bo do next Sunday o Ripon do tongnai no. Purbi Debbarma Official, abo ang kwrwi kwi songsi short film khaio o ga. Purbi, kok kwrwi, belai no naithok kha, nwng kwrwi phano. Tabuk khai chwng nono se nango, chwng khai nono nango. Nwng dakti dakti hamwi kiphil di nini short film ni hapara do, Purbi. Kaham wngkha. Hwnkhe Jumu saka, okay, thansa, nwng hinkhe sabono logi tubuna muchungba, bono no tubudi. Tubudi, no problem, okay, abono. Jesa no phano tudi, tobo next Sunday ni special guest wngkha Lisa bai, sorry, Thansa. Thansa Official saka, da Ripon, ang bo bai se thanai Malu bai. O acha, okay, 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 kok kwrwi. Lisa Debbarma saka, bai Jumu ang Thansa no siniya. O acha. Thansa no siniya ang sao, oi Thansa nwng kapna nang sinai. Mwnai. Nwng Lisa ni bagwi. Bai Jumu, o Lisa kwrwi da, bo bai phaina muchungo. Okay, okay, ang bo abono sai tongo Thansa ang bo. Lisa bai Thansa guest wngnani ani. Ripon Debbarma Vlog saka, thangdi ang question khainai next Sunday o, norok no Lisa tei Thansa no. Okay, ang bo Lisa, atino. Jumu saka, au Thansa nini muchungma bo thikno. Lisa saka, hwi ani exam tongo, ang thangmaya do Ripon bai Jumu. Sunday dino ta exam tong. Abo le kisa khut khut nango ta. Jumu saka Ripon, hambai Lisa bai Thansa no support khaima bagwi. Thansa Official, siksa bo. Thansa Official Hindi kunu wngya, abono tamo nang tong. Lisa saka, Thansa sabo ba ang bono siniya, ano nuk nai nok nai bolo, nuk nai bolo, acha, acha, Jumon Saha Monika, kisa saka, oma ano yakar sidi thansa, please, bai Jumo bai aswk lai di. Norok camp no si yakar liya. Computer exam si dara, kwpal Sunday phano class bo, class bo tongo computer. Are super computer kaisa naharwi nogo online exam rwdi kisa. Akon question khailai gadi dara songno. Hokya Lisa ta kiridi nini dara amri tongo. Acha. Hingkai comment khalai Ripon saka. Question phaikha tagle, norok nugwi phaikha. Dara chini borok hinkhe mela rogo buini, mela rogo buini bosongni borok rok bai butharjago, rape khaijago. Hai se man phano, sai man phano chini borok rok mela ni mung tei superstar rok khna kheno thango, omo tamo siya wngwi da? Sai khna rwgwi songdi. Mela o thangma karon hwnkhe uansuknani dorkar bwrwi bwsa ba chwla bwsa. Tabuk sajak tongo, bongni borok hwnkhe chwngno sob somoi no jagao ambush naio. Hwnkhe jat bwrwi rok bo emnani tongmani chaya. Buma buphani bo kok khnaya borok. Chwla bo amtwi no. Bo aro buta tongo, buma bupha tongo. Hoito bini dara, bini baju, mane bo no kaisa to, mane control o tina nango. Hwnkhe tathani, tathani jaga hima jaga o tathani. Karon chwng kha chini bukhukno lokhi, bukhukno olokhi, ani je uansukma hwnkha, abo hai ta jora. Thanani kok ya. Chwng tabuk mobile net rogo birat khe nuk tongo. O jaga muti bwrajago, o jaga muti bwrwi muti khaijago. Abo nukmani se bwrwi rok bo uansuknani dorkar. Hingke ani mote tei kaisa personal khe do Ripon, ani personal opinion thasokni mobo. Ani mote hingka khe chini somaj ekdom abo bagwi dayi do. Chini tongmung chamung no chwng phirokna bo nailiya. Je muchung tei ating lai tongkha tabuk romdi. Ekjon guardian. Ang parani kok no saliya, guardian ni bo dos tongo do. Chini bwrwi bwsa chwla bwsa rok wngmani. Karon tang hwnkhe chwng cherai phangsini no cherai rok no kuno class khaiya. Sudu pordi pordi simi hino. School thango, tuition thango, hwnkhe tei nabo naikolya. Haiya de ba? Tei naikol laiya. Hwnkhe tamo tor thangkhe bo wngtwi atwi tongtwi tongtwi bo niji niji no tei kuno wngwi maya wngkha, bo tei control khaimaya. Hwnkhe nwng buma buphani daitw le tamo ba? Nwng cherai phangsini no bono kaisa class o tunani. Nwng jodi cherai no jokhon tei 1, 2 pori phuru hai tei no nwng bono jodi kaham khe class tuma mane tam hinani. Jora o kuno kam no thik khe narwk maya kha kai. Tei pore buchugo thangkhe kichu wngya. Hingke aboni bagwi sudu abo simi ya buma buphang simi ya. Chini para ni bo, para somaj joto nini obo chwng daitw sil ya wngwi sibai khe do tang kha kai chwng ibo naidi. Tabuk baksa business ni bagwi, first ang business wngya, business ni bagwi cherai rokni porikha jora, para porikha choli tongo. Kaisa nogo matric ni exam, tei kaisa nogo 12 ni exam, koto kisa business no. O somoi rogo nwng para o naidi superstar naharwi tam tam khaiwi duniya khai tonnai, mela khai tonnai, oro jandi mona choli rinai. Hingke cherai rok bo tei tam swrwngnai, nwng cherai phangkhe kun jaga baire hor thangkhe hamya mangsi nuk tongo khe bo tei tam no kirinai, tam no uananai. Omo bagwi chwng niji bo dayi je, erpore chini somaj belai kheno dayi hinwi ang chongo. Ripon Debbarma vlog nini mote tamo, abono ikang saka. Purbi Debbarma saka, ani phone no MB paikha dara, ani kok kwrwi, nwng to tabuk hamya jora kok kwrwi. Hai phano nono belai no hambai, joto tongsak ano logi rimani bagwi nini MB tongsak. Thansa Busial saka, dara alka borok naisidi ang saichung hinkhe phailiya, bobo phaiya hinkhe. Konoi salai phailiya ta. Thansa nwng ba chwla tamsuk kirijak no kopal. Lisa saka. Bai Jumo achuk di please thansa chwla naithok se gana simi aswk tong di tong di bai ang Jumo thansa. Lisa saka dara jotono nukhung dara jotono nukhung khe khe ma khalaio da. But nukhung kwchang rina rwi tonna hinkhe bahai khe bihik bwsai kaham khe tongnani nang. Bahai khe tongna nangnai da. Saga di abo norok. Ang saga di norok saga di da. Buja sona. Norok question da bujikha. Teisa khna di norok. Dara jotono nukhung khe ma khalaio da. But nukhung kwchwng rwi tonna hinkhe bihik bwsai kaham khe tongnani hinkhe bahai khe tonglaina na. Bihik bwsai kaham khe tongna hinkhe je bwsaini kok Norok kisa kotor khe sa. Kok samani mote hinkhe je bwsai sao hinkhe abono chini bwrwi borok bo control khe ma naharo ma bujinai hinkhe chwng bwrwi borok bo bwsaini control ma bujinai, bwrwi bo chwlani control ma bujinai ta. Ma bujilai bujilai hinkhe jotono O nukhungo tei kuno bejal kwrwi ta. Nukhungo tei bejal kwrwi. Walai sulai walai sulai kwrwi. Jotono miligwi ma thangmani ta. Tini rang puisa kwrwi bo, mai kwrwi bo, mwsa bo, mwsa ya kok basa hinkhe suki ba abono ta. No tini rang puisa kwrwi bo, tini kaisa kaisa jaga nugo. O bwrwi phaijwng o kaisa phaijwng bo manwi mamiya, chwla phaijwng bo kwrwi, yang bwrwi phaijwng bo kwrwi hinkhe abo bai ya. Chini suki hinkhe tamo hinani chwng mwsa bo mwsa bo bujilai tongkha khe abono suki. Ani je kok hinkhe abo. Hinkhe bwsaini bo kok ma khnanai, bihikno bo kok ma khnanai. Ga nukhung le bo tam naithok na naithoknai. Ek kothai buini kok rokno khunju kanya na. Buini kok no khunju kanya na na. Kok no kwrwi jaba miya bibi raji hato kya karega kaji hinmani adin ta. Abo ta. Acha, thansa. Bai Jumo o Lisa kwrwi da, bo bai simi se achuknai ang, bap re bap. Bai Lisa no belai belai khe request, hwnkhe ja thansa no logi rwi ani live o norok jora ri phainani bagwi. Jumo saka, Lisa nwng thansa no siniya hinkhe, bahai khe sai manla chwla kaham hin. Aw, ani mwnai thansa bo kaham no wngnai ta. Aw, thansa chwla kaham no bwle no, profile pic nugya da bini. Aw, kok khe thik no mwnai thansa. Lisa Debbarma. Profile o nugo bai Jumo naithok khe, ang bo chwla hamjak bwle. Lisa Debbarma saka, ang achukya. Kwina jamai hai wngo, wngjago ang. Ori bapre. Acha, tini khe phaikha jaga bo, Lisa jaga se phaikha tini khe. Jumo Lisa kwina jamai hai wngjago. Thansa tang kha ba. Lisa ko thansa nongkhai, nongkhai ki kiriba kwina jamai hai achuk ma achuk bai kha. Obo kaham kok se na. To jani jani bwkha se. Thansa Official saka, Jumo bo mwnwi kha. Achuk khe tamo wngba, tamo, nwng bai ang kubui kubui da kwina jamai ba. Haiya da bai Jumo wng abo ta. Lisa kirijak se tongkha bwle thansa no. Lisa saka, bai Jumo ang kwina wngya, swkang jamai ni gana achukya. Bapre bap. Hinkhe nokno khumala jono tangsa tangsa riwi kopol sai ri dakha. Tamo problem tongo. Jumo saka, norok kok salaikha di do ang kisa tukui nagrana, okay, hambai. Lisa saka, oi question khailai di, tamo abo mang salai kha aswk, tamo abo mang salai kha aswk, Lisa saka. Chwla borok ba saichung phano thang mano. Ta, kuno wngya, kuno wngya haiya da, dadara, obono sao. Kai thansa bo sikla jora ba logi ma se tongna muchung na da hai se. Jumo saka Monica, Jumo saka Lisa ni kok bo thik no. Thansa ni bo thikno tamo se khlainai tak tak. Are ang khijing sai pekna la bongno kichu khe ni Lisa bai thansa no phaikha kai, mala kaisa, mala tangwi sugwi, kuphur kisa, kwchak kisa riwi, abo sita kopol hin sana de tamla jimo mwnwi kha, Lisa saka, "Thank you, bachwi Endara." Bujakna muchung kha wngkha Lisa. Buaijwk hin saka bo tamo sala. Lisa Debbarma saka, "Oi dara, tini ni dara bai bachwi norok kisa ano help khaigadi. Next Sunday je khe phano norokni jagao thansa bai jumuno achukthai ridi, please dara." Omo koi. Sakari, thansa bai jumuno bahai khe achuk rwna. Swkang Sunday live bo, bo kunu khe ma achuk rwni ta. Ang bo, chwng bo naina muchung mole. Chwngno nuktono. Soba naiya tongkhe. Chwng bo sungnai, koi sungna jagao. Hami hami to sungya, suya. Erpore Lisa saka, "Ang bachai tongnai, achukya ang." Tar mane ei ko thansa, Lisa phainai ni wngkha do. Bo nong gana bachai tongnai achukya. Bara Ripon saka, "Dara chini siklarok tamoni bike san porina hinkhe no bupha rang kwrwi nugwi tongo. Obo khai ani mote khai do Ripon ma hai se. Obono chikon phuru hwnkhe no cherairokno bujagwi tuna nango do. Mane tangwi hinkha khe cherairokno kuno dino asas rok rinaiya je nwng mwtwi mwtwi khe pori di, nwng class 10 matric pass khe di, 12 thanga di, college thanga di, ayang pore no ang bike rinai, wngko rinai, omtwi rinai, omtwi rok sanaiya cherairokno. Advice, advance, advice rok, advance sanang kok ya, je kuno wngko no. Chini borok rokni guardian rokni kuno somoyo nugo je, "Bablu, kaham khe pori di, nwng class 9 kaham khe nang cycle kwchak da painai," omtwi rok sa. Hinkhe sudo guardian ni simi ang cherai rokno bo dos hinai, baksa baksa cherai emon tongo, bupha kintu belai kosto khe no pori rwo cherai rokno. Abo je sok chakri gwnang phano, employ borok phano bwsa bwtwi no pori thani kosto no wngo. Hinkhe obono je porinai cherai rok, cherai rokno ang sao, bike to aswk important ya bwlai no. Nwng swkang ekta protishthito, nwng mojbut wng swkang di. Lekha pora khai nwng foundation nini mojbut khe di, o bike gari ba tamo bo, obo hai nwng phai bwlai. Pala khunta rak di swkang di ta. Pala khunta rak di. Nwng ekta jaga, ekta system o phai di, systematic twi phai di. Nwng rom di, ang kwrwi bwsa, ang tabuk wngkha school o mwchangna bagwi. Ang o employee ni bwsa bo batai tang lab kwrwi bwlai na. Ang nijino ang sinina nangnai, ang ani wngkok se tongna nangnai, ani naharmung tongna nangnai. Ang bwskang thangwi mutwi khainani, musuk muinani ang. O bike le tamo ba nwng mojbut wngkha khe nini foundation rak thangkha khe Bangla se mane bhumikongpo phai se wal swkak maya bwlai. Nini pora bapti no. Jaga le kochok thanai, rang kochok thanai, nini pora le jibono kochok ya. Bidya kuno dino kochok ya. Ni ang kha khai ori bono twi. Lisa saka, "Oh my God, kirima singsa, mala se kan rinai pho dara." Oi dara ang mala kanya, ang kanya mala dara. Aba to, hamjagwi se sao. Tabuk kanya khe ba tamo nwng sajai sajai ma kannai. Ayang wayang bai rok hinna. Pora simi pai khe tini sana bwtwi mala kanya nugano. Chin bai rok. Erpore Lisa de saka, "Oi dara ang, oi dara ang mala kanya kolomo ang kanya mala, kanya mala dara." Mala tongya bwla thanda sing tongo. Ripon saka, "Darani panda ang phainai ulo nogo phai khe kok chellainai." Okay, belai hambai Ripon. Ang nono naisingjak no hinmano naisingnai. Belai no gong lainai o dino, belai no kok, mane onek kisu kok thaiti no chwng chelai kok salai mano hinwi kha khaio Ripon. Belai hambai nono, phaidi, nwng jephuru nogo phaio, ang nono aphuru ringnai ani pandao. Lisa saka, dara ani bachwi onek thanda, dara ani bachwi onek thanda thanda, dara norok bai malaina muchungo. O, acha. Dara and bachwi onek thanda thanda ta. Dara norok bai malaina muchung norok bai. Welcome. Phaidi mwnai. No belai hambai rwo. Tamo di. Chwng mo tei korte korte khe chwng just nuklainani ta. Erpore Lisa saka, "Ang da Ripon bai baksa se thangnai." Da Ripon do, okay. Phaidi. Phaidi. Ripon bai baksa no. Phaidi hiya, kisa kosto khai jora kari di se hinai ang. Acha, Ripon phaikha, dara ang bo muchung kha. Agi bo class 10 pori tongphuru bike rok kana, but ang nugwi tongo ani baba buphang rai se nukhung chalogo, but ang sanya. But tabuk khe nukjak college porina sida bike riya khe poriya ta. Iko abono naila Ripon do. Nwng buji mantwino ang jotono koi bujina nango amtwi hai kheno. Nwng buji man tongwino nwng tabuk o position o bwle na nini position o. Ripon ba amtwino thangkha, bujok de teksa borokno. Nwng Kolkata hai jaga rogo thangwi na, nwng nurse Tripura ni gorbo norok. Norokno nukhai, norokno ta chini Tripura ni mwkhang bo chungwi tongnai rok. Chini merudondo ta. Thik tongo. Bujinani nango. Abo hai khe no nini je bondo bai rok no bujok di. Oh. Tei para ni cherai rok no bo. Hindi kheno bujoknai tongha khai. Belai no hambai nini belai nangkukma kok sakha Ripon no. Lisa saka, oh my God, ani boy rok. Nini boy rok sabo badara thwinai kha ang le. Tongo. Ani boy tongo, ani boy rok tongo. Tongo. Ani boy rok hwnkhe bank manager rok da silo. Ang bo bank manager nangtho chwng lo loan na thwngnani. Loan na kha chumu sino o boy rok. Obo de ni homa. Bo khe hoya tongnai he. Ripon saka kok kwrwi Lisa ang March o phainai. Okay, belai no hambai. Tini hai jang counting khaijinai March buphuru phainai. Phaidi. Ripon saka kok kwrwi Lisa ang March o phainai. Okay. Jumu saka ang achuk maya Lisa next Sunday o ani kisa samung tongo. Jumu achuk maya karon khai. Saimali abo bon saimansi. Ma achuk nai. Lisa, okay, dara Ripon, Lisa saka. Dara, muya bai mai charwdi. Chwngno do, Ripon bai thangkhe. Muya kran, mas mas to muya. Mangla. Hello, bai phranjak tong. Hello, bai phran tong, nang bai chak jar ne wan bai. Bero, bero mang mang ta moja khairi khe abono ma chai mano. Wak khikrok nai nai no no chak jar. Lisa saka asuk maya hinkhe asuk maya, asuk maya hinkhe bachai phano tong di ta bai jumu. Lisa. Dara, Lisa saka, dara ang da Ripon bai thangnai saka bwlwi final. Okay, okay. Belai hambai. Welcome. Odin belai no. Lisa. Odin belai no ang bo March mas dakti phaitun. Obo nang sai tongnai dak calendar o dakti dakti khai wngnai. Hor taratari aitun, sal taratari haptun hwnai ang. Tuma bwsa khe nang calendar tini bwswk tarik hinwi mokol hoi man nai ani. Bwswk bu tarik phainani. Lisa saka, tabuk next Sunday o se salai gana. Next Sunday o ni se salai gana acha. Ripon saka, dara agini kokno muito manwi mokol twi muktwi se phai tongsu. Abo to do, Ripon belai no. Kok kwcham rok ni tong hai to ang bo atino same nango. Hai phano kok kwcham no naharwi chini o abo tei bwswk kok mane kosto tongo. Kosto tongo. Mwtai rok ni naikhlaimung bai nwng bo to tabuk kaisa mojbut foundation no nungwi kha. Hwnkhe mukti rok ta khiklai di, bono nai. Mukti wngkha abo belai rangchak khai si do. Abo hai mano. Ongkhorya abo. Abo sak sak no kosto rio abo. Haino. Abo mukti ta khiklai da khe ekdom hojom wngya. Atwi khe ba ang bo wngya. Ang tini ang bo khe sai khna risino. Amtwi wngmani kok ta. Ang cherai siko ang class 4 da 5 o jani exam, exact sasuk maliya. Ophuru no ano ma khi kwlang kha bwla khe. Abono ang bo age to gilan kap kha. Kabui mas maya, kiphilwi maya bwlwi, belai thuma manwi rok. Tei Lisa saka, "Dara pa ang welcome khaikha." Ano welcome khaikha, Lisa, oh. Hambai. Hambai. Lisa Debbarma, "Da Ripon, ano twlang di nwng bai baksa." Ang ko Ripon te twlangwi tongmaliya. Mama to sinai. Mama to sinai. Already iko kaisa booking khai tonkha bo. Lisa so tunani bagwi. Ang khai le iko rimi ano no tom tom bai tunai khwai ni. Ripon Debbarma vlog. Chwng bwsa hinjaknai rok bo bujina nango. O buma bupha aswk kosto khaio. Hai phano tabukni cherai rok bujiya, bwswk cherai rok, bwswk cherai rok nosto wngwi tongo chini borok. Abo le kubui kok no saka, ebong bujina nango cherai rok, tangwi hwnkha khe do. Chini para rogo nugo, ang bo nugo je. Chwng to ta hwnmani motamoti chwng ebong bo khe ek chini motamoti wngkha. Wngkha da. Abo koilani jug naha khe ba chwng sima longor ding do. Atei ta. Hwnkhe tam sanani o chikon cherai cherai rok. Dukan pat ongkhorkha, ang to dukan pat ongkhorma belai kom ang, atingni ongkhorya. Cherai rok ekdom chikon tiya o swkangni, mo bon sadino tongma bwsang cherai rok. Khek nungwi gana tei duphung duphung khe lai thung. Mokol le tikhiya, abo khum tam sanani lai bising sajak tongo. Lamwi thapra khungjak khungjak rwna muchungo kintu riwi tam phainai. Emon guardian tongo, kha nang phainai. Nang phainai. Mung ani bwsano bo tamni bagwi nini da cha, mwtwi, ati rong phai. Abono buji di, buji bai di. Lisa saka, Lisa ni sumung phaikha. Dara busuk age o kaijakna nang. Perfect busuk year wngkhe kaijakma cha. Ang koinai o question norok rinani bagwi. Norok saka. Lisa sao. Mama ya, yang sao, borong. Borong. Bwrwi rok busuk omor hwnkhe. Chwng chini bwrwi rok kaijaknani hwnkhe 22 hoite 23, mane boyes kisa maturity wngna nango. Cheraio chwng kaijakha hwnkhe chwng chini bwsai bwsani tongmung chamung saimanya, bukrajwk bukrani niyom karon chwng twimanya. Hwnkhe ar mane no chwng 22 23 o kaijakhai chwng chini bwsai bwsani bo Teisa bujima phaio. Teisa bujima phaio. Tei bukrajwk bukrani bo teisa chwng uansukmani phaio. Da, chwng a wngkha bo boyes o kaijakha hwnkhe. Ang khai la keno hamya hinya. Ani ma baba bo kaham. Ani bukrajwk bukra bo kaham. Kintu tongnai ni si kaham wngna nango. Ani kok kha bwta dara, ang je samani abo kubui kok se. Karon nwng tini bukrajwk aro bo nwng uta uta wng phaikha, yang nogo bo uta uta wng phaikha, kintu kok the the theni sajak wng thango. Bukhuk to lai lai thangmani chwngbo control khaimaya bukhukno. Hwnkhe jorao bukrajwk bukra bo bujina nango, hwnkhe bwchamari bo, bwchamari tei bahamjwk bo bujina nango. Erpore Ripon saka, dara songno ani kailai pandao khobor rinai do, belai no hambai. Chwng thanai. 1 week swkang sai tongdi, wa sakhe khwnai. O maisingo nungwi nang ta. Wahan bekereng warnani bagwi. Kisa saka, "Oi dara, en bachwi ani kailai bari ma phainai do norok dara." Phaio, chwng thango. Phainai lisa, bai rok nai phaiya tong. Abo no koksa. Abo je chwngno thango yak bukcha ta. Ripon saka, "Thansa bai kaijakna phun lisa," ei Ripon waisa bino ja wngkha o romwi kha. Jaga o. 144 dara o romwi kha. Tei yok maliya lisa. Tar phun nang thang jinai thake. Lisa saka, "O ani kaijaknani thik wnglaha hwnkhe dara." Hamsa aboni ta warak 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 nungna na hamjakmani. Kaijakna nango jora phai joto kaijakna nango. Chwng bwsa bwtwi ni. Lisa saka, "Oi dara ang kaisa kok sanai do. Kebo kaijak phuru bwrwi rok tamsika, kebo kaijak phuru bwrwi rok wansugwi thaya sika, ang kaijak khe ani bwkrajwk bai walai nai hino." Kebo kaijak phuru bwrwi rok wansugwi thaya ta, ang kaijak khe ani bwkrajwk bai walai nai hino. Abo to kebo kebo wansugwi thaya, walai nai hino. Ripon saka, "Thanai maso se wak paio dara." Thikya hu. Thikya sari gari guna kaham ga bono no. O wahan sangro ongorok tam hwnani, narikra rok kuni tari di ta. Gele bini kailai bari pura lama o 2 liter twi ready ma thannai bwle. Ega biyang biyang hospital tha nang na. Sabni me ka. Erpore Lisa saka, "144 ya kopal, ang tamo thansa bai kaijak nasa, ang bono to si si siniya ta." Sini o, Lisa siniya ban thansa, Lisa no kaham khe sini o. Ripon saka, "Dara ani wngwi bwkra tei bwkrajwk bo belai borok kaham. Ano maya khai, ano maya khai sugo." O, kopal kaham tei nini bo hwnkhe tamnani bukung tola o bukhuk saka o kolom di thani ta bwkrajwk maya khaijak. Lisa Debbarma, Lisa saka, "Jotono uansukta kaham khe tongna hinwi. Baksa bwkrajwk hamya tongo, samung khai paiya phano khaiya hwno. Samung tang phano khaiya hwno ta." Ati hingka khe ba Lisa tei tang hwnwi ja. Biyang ni nokbar phai hwnwi yakung saka yakung bo se aswk tongo ta. Lisa saka, "Jotoni buma se kaham hinkhe o dangerous bwkrajwk rok biyang ni phai sadi dara." Tang hwnani. Mairum khuinani kaham khe rwngkha hwnkhe mai chwlam se kak ma thango bo bwkrajwk tamo bo dangerous hinwi kwthai. Khuinani se rwngna nango. Mai chwlam kol Mai chwlam kol. Khuinani se kak bai se rwngthani. Jemili, Jimili sika. Kaka song norok rang rok de man kha. Rang to, obo to rang ni kok tongma hwtwi do. Rang to habwi tongo. E kaisa AdSense pin phaina tongkho, AdSense pin phaikhe no mankha. Rang to himya rang manwi tongo. Jimili. Hambai nono ani Sunday special live o phurukmani bagwi. Ripon saka, "Dara ani kailai panda o medical team tongnai ta wana di chalainai thansa khe." Hingkai wngliya Ripon. Nini medical team Ano six pack rok accept khaigwlak bwla ha. Hwnkhe loss bwla ani bagwi. Lisa saka ha dara yakung saka yakung boksa nai. Atke boksa da nai. Lisa saka. Bwsai kaham hwnkhe bwkrajwk haino tight ma wngo. Atiya baksa nugo ta. Mane bumani kok khwnai bihikno bunai rok bo tongo Lisa. Ater bo tang di. Ati to norokni kwpalo to tang thung. Ati bo tang thung. Asirwad do. Hwnkhe aboni sao tabukno mairung khwina swrwng tongdi hinwi. Kunu baksa thik tongkha, bwkrajwk bwkra sabo. Dara kaham, Lisa saka, dara ano chwla kaham nai rwla dara. Ai nongno thaijing thansa no sai paikha bwla thansa chwla kaham si na. Thansa bo gosi kha bwla. Nong na bai sung sa sa hangare. Hanga masing phuru chung thanani sa de. Na. Nwng thansa se chwla kaham tongo khe tamo naiphina sa. Abo sing governor ni training rijak hwnba dara. Abo Ripon sa. Jimli. Kaka norokni short video belai no naithogo kaka, choneni part bo naithogo. Jimili, belai no hambai do. Hwnkhe nwng bo para ni kisa saka di, Jimili. Nono sini meng tha nwng ano kaka tong hwnkha. Hwnkhe nwng tonai no bo sino hwnkhe nwng bo para, nwng boroni wngkha kisa sakra di do, Jimili. Ripon saka, thansa chwla naithok. Ang bo abono sao Ripon. Thansa chwla naithok hinwi. Ang bo naithokjago. Lisa bo naithok bwle. Bumung se khwnathogo hwnkha. Lisa saka. Bihik le nugo mai machaya. Wngo bwsaini nogo thangya bwle. Bihik le nogo mai machaya wngwi bwsaini nogo thaya bwle, acha. Bihik no maya khaina nang ta dara. Haiya da, bihik le achaima ha buma bupha yakarwi bwsaino achai se thango. Bwsaino bujina, bwsaino bujina nango tang. Nangmang kok saka. Ngai tei kaisa ang chwla rokni chaya tini sai risi Lisa do nono. Chwla rok emon sele do. Ang niji chwla phano joto chwla rok ta joli de ang kok se. Chwla rok emon abo to kaham hinwi to abo tongnai no. Haiphano chwla rok musuk sele nwng tabuk buji narwkgo. Mai chakhai mairang suglak. Erpore bwrwi borok rok to maje maje rogo je period time rok wngo. Bwrwi rok khe kintu chwla rok sara bosong songcharu. Hwnkhe o bwrwi rok ni period time phuru chwla rok mai songna nangkhai tamo abo birat wngo. O somoi khe alu baja phat phat khai alu baja bai simi pai khe. Hingke ek bihik jodi tini ni mamui thokliya hingke le bo khe thumjak kha jena. Niji kano pen bo suya bihik no ri kwlangnai. Abo khe chwla rok tongo tei bo tongo. Abo tini joto saliya bwskang lai rok sajino. Jimili saka khatiya ni nini da Sironi bwsajwk. Da Sironi bwsajwk. O, wngkha. Da mai ka phano. O. Da mai ka phano. O, okay. Mayo, te tam sa e kaka, te na. Nini sinimung rimani belai hambai nono. Gai. Ani live join khaimani bisingtwi kaisa saka thangwi like khungsa riga ta Jimli. Ripon saka, Lisa bai mwchango hai se. Sabo mwchang Ripon thansa de. Lisa saka, thansa naithok hinwi tamo khainai ba agi ang le dara o. Thansa naithok hinwi tei tamo khainai jano. Bini contact number rok collect khaidi ta. Erpore phuning phuning di. Kanu chekla tongla. Gan khe khne da. Call khaidi salni 100 200 bar marok. E bano bwkha hap thangano. Hingke naila thansa er bro sen thansa wngma thangano. Monju Koloi, Dibor kaham da Amrit. Puila no lamsogo nono Monjo Kaloi, tini ni ani Sunday special live ba jora ri phaimani bagwi. Hingkai tini ani special guest hingka khe ani no buphayung Sanjit tei bihirok Shivani Debbarma. Hingkai kono sungmung tongkhai sungmano Monjo no. Hingkai tini ni chwng salai tongma kok khe mono je nukhung khatani chwla rok da bisi, mane nukhung kaham tongnani bagwi chwla da bisi bujina nangna bwrwi. Abo question ni bagwi ang wait khai tongo jotono. Monjo Koloi 11 like done, okay, hambai. Bisa Debbarma da Ripon. Monjo Koloi. Chwla rok sele mang, chwla rok sele mang boya ta ha. Acha. Monjo Koloi belai no kaham husband mang hana hain bagwi sao. Ani dada songle seleya, ani bwsai no seleya. Acha, okay, hambai. Belai no husband kaham mankha Monjo Koloi, belai hambai. Chwng hai sele rok bai kwlai khai nwng se chwng kha abo. Nwng mairang sumang lengkha mo salo sabung chwng hai hingke. Chwng hai khe sele tongo. Monjo Koloi Monika. Bisa saka, dara atwi no kok ni samung. Atwi no nok ni samung onek kwbang se dara, but chwla rok hinkhe nwng tamo khai khaina nugo, simi tongo, khai nogo simi tongo ta hinwi sao, nogo tongwi tamo khai tong hinwi sao ta. O nogo bihik salsa kwrwi hinkhe bwswk samung aphuru se sai mano. Bisi saimaya aphuru bo nok nuk phariya mai, mai buasa boksai alu baja twisa bwtwi rok baja khai tangsi ta. Ripon saka, dara ang khe kubui kok ang no mai mui songwi tei ani bwrwi khe mai khursa rwo. Tei piyang khe ang su, bo bo waisa waisa su songo, but ang mang bisi. Kaham kok. Ripon tari sajina abo ba. Waisa waisa maya rok khaina bo nango, bwrwi borok rokno, bwrwi rok wngkha kisa maya khaijana muchungjago. Erpore Lisa saka, contact number tongo ble dara, hai phano block khaijak da, hai ri thansa. Ripon saka, bai Monjo dibor kaham. Lisa saka, kubui kok dara block rijak. Block ta risiri, tabuk unblock khai risiri ta. Monjo Koloi saka, great Ripon bro. Ripon saka, okay bai Monjo. Shekhor Dawan tabuk si phaio. Puila no khulumkha, dara. Dibor jora o signa. Belai no hambai Shekhor. Nwng ani live no join khai bimani bagwi. Tei nwng bahai tong khe sakadi. Nwng duty rok da busy sakadi. Monjo Koloi saka, kumui no bujina nango. Kunui no bujina nango. Amtwi ta. Monjo Koloi bujina nango. Borok bo chwla gorom, bwrwi gorom khe khapi ba. O nukhung abo tengya. Ang khai aswk buji maya. Ang khai wngkha phuru, kailai panda phuru wngkha keha sanmani. Wngkha Punjab, wngkha bus ta bus gari khukjak sanmani. Riya wngwi bisi kha hamya. Monjo Koloi. Tabuk bo ani bwsai si mairang sui tongo. Belai hambai. Nok bono pharo. Ripon saka, ani mote hinkhe khoroknwi no bujina nango. Bihik jodi rang sankhe, bwsaino bwsai sakhe tabuk rang kwrwi, a bwsaini rang kwrwi hinwi samani bujina nango. Baksa bwrwi bujiya hinkhe no walai nogo phaio. Aboni thik kok no bujina nango. Ang kha aboino nini bachwi bai janja nai kha. 12 like done. Sekor ni video khai chwng tei nuglakha. Channel khulogwi Sekor mwnai bo video dai upload riya. Naina muchungmani Sekor no yang le profile pic o bini chosma riwi khesna chwla kaham wngla se. Dara nwng bo sele no wngna hwnkhe, ang sele no. Alok Debbarma. Hambai Alok. Lamsokmano tini ni ang Debarjana special live o. Hello dara, tini sabo guest ni nini live o? O tini hwnkhe ani guest wngkha khai ani no buphayung. Ba ani no ani toi ni bwsla Sanjit Debbarma, hwnkhe tei bihirok ani buaijwk Shivani Debbarma. Like done, hambai Alok. Aswk satung jora o logi phaimani bagwi. Disa saka. Dara vlog riphano walaiya sei. Vlog riwa bo dara. Acha, vlog riwa bo dara. Acha, oh, acha. Disa saka. Ani live rogo hai, hai bwla vlog phano kok rok sa bwle ai phai bwla ang bo nuk bwla. Mane thansa prai jotono no join khaio. Belai borok kaham wngna ang kha khaio bono thansa no. Alok saka, oma Lisa se bwle oro ba ang no aswk naithok. Aswk naithok tongmani, is oro se no hinwi mwnwi kha. BM saka, hello, hello, one to one, hello, channel like done. Not BM, I am CM, acha, acha. BM mwnai. BM. Social live o. Tabole kurung di. Hwnkhe tini ani special guest Sanjit tei bihirok. Tongma dino samani BM nwng ani live phaimani dino bono basina twi ada hanai tini naini hambai. Wngkha ta BM, BM, not BM, BM to CM no. Chini Tiprasa ni CM, live ni CM. Abe Chief Minister bung thwngmano ba. Live ni Chief Minister no bo CM. Ripon Debbarma saka, family hinkhe, family hinkhe, o hinkhe each other understanding wngna nango. Khoroknwi bujiya, bujiya maya khlaiya hinkhe no walaina nango, abo soi kok. Understanding mojbut wngna nango. BM ani swngmung tongo, lamsokjak dakti dakti pathorni swngmung. Nini swngmung khe ang belai hamjago. Sekor, oi dara, tini nini seledar sabo sa. Seledar sabo sa, ang bujiliya. Sekor, kaka, kaki, songde, songde, songde. Tini ani, ang bujikha, Sekor, tamo khe ani tini special live bai Sanjit bai, Sanjit bai tei bihirok Shivani Debbarma. Ani buaijwk si do, Sekor. BM saka, kisa daiti comment kor di dara. BM, sikla sarik. O sikla sarik hambai no, ani live o phwrwngmani bagwi. Oi BM tamo khai tong, saka. Sikla sarik ang bo phaikha BM acha Ripon saka. Thansa borok kaham chwla rok, chwla ba naithok. Akon Lisa ni se chwla hinkhe. BM saka sikla tabuk no mai chawi paidrop hinkhe. Sikla tabuk no mai chawi paidrop. Mai chawi paidrop phun BM. Lisa saka in jotono no support khaio thansa chwla bo kaham. Borok bo kaham i Lisa takle khani kok sai rikha. Khapi tano kuno. Abo sata. Lisa bai thansa mung bai abo solo sele belai khna tongo. Plus khai ri baba simani PL o khai good no phainai. Sikla serik ang duty o si BM hai cha. Sikla serik mai che khuta. BM Debbarma. O bura boro jaga o sikla. Lisa Debbarma, o na dara Ripon. Sikla serik kaham no BM, BM Debbarma o sikla serik kaham Sekor. IMPM, acha. Wngkha no Prime Minister. Prime Minister no Sekor Dawan bo, bo khai DMK Chief Minister. Abo Chief Minister, Shekhar khe life ni Prime Minister. Ripon saka, dara ang thangna do, muktri phai to tongkha, next Sunday I will come, phainai, question tubunai nini live o. Belai hambai. Aswk jora nwng jora rimani bagwi, tamo hwnkhe nwng to night khaijak, belai no kosto abo night norokni samung rok ba, hai phano mwtwi kheno nwng chini borokni mwkhang no chungwi toni di Kolkata o. Belai hambai Ripon. Rest khai thudi. Lisa saka, khani kok ya amo. Ai dara norok, norok kheno. O ma kirima singsa khe sao dara. Kono ya abo. Biyani sagli kha khaio. Ani sungmung khe hai se. Bwrwi rokno manwi pai khe bo break up ma wngo. Sikla sarik 40 taka. Break up ma wngo tei manwi riya hinkhe bo ano hamjakya hinwi break up tei dakti kaijak khe bo bui bai kharwi thango. Break up tamoni kisa sagra di. Chwlani pokho kok sata bo. Abo BM ni, BM no question khainai bwle. Bini question ta answer ma khainai. Tamoni BM nai do. Puya. Chwng kaisa uansugo borok waisa se kaijago. Bar bar kaijakya. Chwng abo tei hwnmani je saka je tongnai, abo bo je rimansi. Chwng just chwng acting o je phaio, wngo munisu dehero. Karon chwng wngo chwng bihik ni ayang bo mayang ba, baksa borok to uansugo bihik ni ayang sotono sompoti loyai. Baksa ba bihik bwsai ni ayang thangkha khe banjinani uansugo. Kintu rang, mai, jaga, nini thani tongkha khe ang thani kwrwi wngnai, ang thani tongkha nini thani kwrwi wngnai. Acha, BM, ang nini answer o phainai do. Bujikha ang break up ni kok to nwng saka. Break up, chwng jokhon te, jokhon sikla rokno bo ang sanai, khas kori to sikla hai no hwngo tongo. Sikla rokno se ang sao je norok bwrwi phano wngkha chwla phano wngkha, tak bwrwi khe bwrwi chwla khe chwla. Mane jokhon te norok relation o tongphuru no, jesa bai relation o thana phano ta. Thaya ni swkang no nwng bini tongmung, chamung, chal cholon bahai joto kisu naiya no. Je onek somoi relation kuthuk wng thangma pore baksa break up wng thango. Obo phuru khe nwng tamo khainani, mane karon sara to break up wngya. O karon no nwng kaham khe bujina nangnai. Hwnkhe kaisa kok tongo do. Je nono nini khao dukhu man rinai, ba hamya jorao yakar kwlangnai. Bo nini prokrito friend kuno dino wng maya do. Chwla no bo sao ang, bwrwi no bo sao. Bo prokrito friend wng maya. Obono jokhon te nwng choice khai phuru no, iko bui saya da ba. Korai khitong ta romdi, mayung khitong romdi, mojbut khe romna nango bui ba. Nai nugui. Abono siwi nugui hwnna nangkha. Hwnkhe sikla serik belai hambai nono, belai belai hambai, paiphlaiya hambai nono, tamoni hwnkha khe nwng ano nini 40 taka super coin ri chwngno support khaimani bagwi. Belai hambai. Bai nono, hwnkhe mwtairok nini sanmung wngkha marok success khe toni thun. Belai hambai. Belai hambai nono, special hambai. Sikla, sikla sari. Hingke abono sakari, Sanjay. Abono sao dara. Abono uansukdi, uansukwi samung ta khaidi. Khaina swkang uansukna nango, bar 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 bar, wow sukru, wow sukru khaina nango. Haino. Sari. Rang puisa chwng kemno naina kok ya, plus nini yak yak kam tong khe, nono kebo lori manya. Baksa ba sompono nai maya wngwi baksa ba khip kwbang khe, baksa ba sompono phaio. Hwnkhe kok sathai khaklai Comment o thanai do belai no bang rwkha. Sikla Serik, oi dara kaham de, belai no kaham. Hambai nono teisa hambai, Sikla Serik. Nwng nini 40 taka super coin ri chwngno chubamani bagwi. Lisa saka, Sikla Serik ba ano live o, ani live o khe phaiya, Lisa saka, ang kaijaknai salsa, uffs, abo joto ma kaijaknai. Sikla Serik sadi Lisa, nini live o, live phainai, ang live o phainai. Sikla Serik sak phaidi ano, acha. Serik kaham, oi BM tamo text khaidi. Lisa saka, ani live khwna horo 9 PM, okay. BM saka, tabuk khe only ani sungmung bwrwi no se. Dara ni gana ni tongnai no. Okay, sungdi BM. Sikla Serik, BM saka, o Sikla. Okay, Sikla BM saka, Sikla ani Instagram o text khaidi. Acha, BM Debbarma, Alok bro ni aro ang number tongo. Ani number tongo, olong thani, acha, Sikla Serik, o. BM saka, Sikla evening 6 to 8 PM. 6 PM to 8 PM go BM ni live do Sikla Serik. Join khaidi BM no, bo belai nangkukmani kokrok sao. Sikla Serik o. BM ni sungmung phaikha, bwrwi rok, norokno swngo do. Bwrwi rok, bwrwi rok busy manjak khe, bwrwi rok busy manjak khe dara bai kok, oh, busy manjak khe, bwrwi rok khe dara bai kok sao, kaka bai sao, mama bai sao, kok sao hinwi sao ta. But sama khe chwla bai se. Tamoni bagwi kisa sagra di, norok sagra di. Abo kaijaknai rok khai, mane, bui bai baksa kok saka hwnkhe manjakna kirijagwi, mane, thokaiwi bwsai bwsano thokai sao. Kaka bai se, mama bai se, hai hinwi thokawi, thoki sao. Abo to belai chaya kok se no haya da. Abo to belai chaya kok, bwsaino thokima bo chaya, tam hinwi chini bwrwi borok rok. Nijini bwsaino thokikha hwnkhe chini bwrwini saka se pap. Chwng chini bwsai bwsa khe, chini bwsai khe chwngno aji chari phaiya, hai chari phaio. Nwng khai nogo tongtwtwi bui bai mobile paidi hinkhe pai rio. Nwng nogo tongtwtwi chai kam kwrwi bui bai baksa kok sao, buino thokio. Abo to chaya, nijini bwsaino thokimani. Nijini bwsai naidi, bwswk baire o kam khaina thangkhe bwswk kosto man. Buini hugo thang kamla thangbo, jesa jaga thangbo. Chwng nijibo thangkha hwnkhe chwng nijibo kosto mano. Bwsai bwsani kokno bo chwng chini bwrwi rok kisa dukhu bujina nango. Mane nono mobile pai rikha, mobile bai simi boya. Chwng nogo tamo kam tong, chini bwsai bwsani tamo wngkha tong, chwng abo bo chwng nijibo uansukna nango. Abtwi no, belai nangkukmani kok sakha norok. Sikla Serik saka, oi BM ang kisa busy o, acha, okay, haiphano nono teisa belai belai no thanks, Sikla Serik. Ang o live paimani pore nono ang Olok saka, relationship kwrak wngna bagwi tamo khai thai, kisa sadi. Relationship kwrak wngnani bagwi tamo khaina? Relation nukhung. Relationship mane abo ta, mane. Ang bini kok se buji kha. Relationship kwrak khaina bagwi tamo khaina na? Acha, ang sai risino, Olok. Relationship wngnani bagwi to, kwrak wngnani bagwi to, omono. Bujilaimung tongna nango. Bujilaimung tongna nango. Buji mansuk, romdi. Tabuk nokha borok chwlai bwrwi borok hamjaklai tongo no bujikha. Borok relation mojbut wngna naikhai chwla bo bwrwino ma bujinai bini position, bini tongmung chamung bahai. Bwrwi bo same no ma bujinai. Karon romdi, ang bwrwi rokno hinwi ang swngo, onek somoyo tamo buini kok bai. Hoito o chwla rok baksa tongo bo kokni kok ta, bo flag kaisa nungo, flag nungma bai borok sitra wngya, hwnkhe arak khopsa nungma bo borok sitra wngya, atwi rok wngwi bo abono chwla bo bui sao bwrwini somondo amtwi no, bo omotwi khwna bai, hwnkhe nwng obono nini bwrwi bai chwla ekdom mojbut wngna nango. Kwrak. Bujilai. Chwla bo bujina nango. Bwrwi bo bujina nango. Bwrwi bo bujina nango. Bwrwi bujina nango. Bui kok sama bo chwng bwrwi rok mane khunju kaina nango. Chwla rok bo bui samani bo khunju kaina nango. Tini nwng sagwi ani nogo walainani abo kok ya. Tini bo sagwi ani nogo walaina kok ya. Tini bui bwtwi sai hoka ang abo bujina nango. Ani nogo walai kaijak wngna bagwi da saka. Na ani nukhungno swkangna bagwi da saka. Na bwsai bwsa kaklaina bagwi da saka. Abo bo chwng nije bui samano bujina nango. Chwla borok rok bo bui samano bujina nango. Bui tabuk uni bihik mwtwi phu bui bai tongo ahai irai. Nogo phaiwi, nogo phaiwi walai kaijak buini kok bai ya. Nijini bihik no, nijini nokni family no bo sungna nango. Tamung bahai, bwtwi, bwtwi khe tong, bwtwi khe cha, niji bo uansuk naiya nango, buini kok bai nogo kaijak kolom wngna kok ya. Niji bujima bai se nogo nini songsar kwrak khai thanani. Buini kok khwnaba bai le nini songsar jibono rakya. Thik tongo, nang kok saka. BM, o sikla, BM saka, BM kisa tam bujiya. Olok saka, ang kaijakya sani se kosto khaijak khe teibo kosto wngnai. Kosto kuno kwrwi. Somres tan saka. Somres saka, tinini panda le hot no, sal bo hot, borok bo hot, panda bo hot. Nwng bo hot no. Nwng bo hot no. Haikhe hot khe no nono lamsogo. Ani panda. Somres hwnkhe? Olok bru hwnwi kha. Somres. Bwskango teibo khoroktamni panda nango. Hot, hot juri. BM ni tei kaisa swngmung phaikha. Ani tei kaisa swngmung khe hai se, chini Tiprasa bwrwi rok tamoni bagwi chini Tiprasa chwla rokno hamjakya, but hamjakma khe wansano tamoni bagwi kisa sagra. Abo sadi nukhe. Chini Tiprasa bwrwi rok mane wansano hamjakma khe. Abo mane wansuk maya. Bongni je wansukmani, tamgwi wansano hamjak, tang Tiprasano hamjakya. Chini dopha, chini Tiprasa jatino borok chikon nina bagwi, mane sukulukna bagwi, chini hano mane khosa nina bagwi borok wansano hamjago. Wansano hamjago, wansa bai kaijago. Chini borok rok naidi, chwng chini borok rok chini Tiprasa, Tiprasa bai kaijakya. Tamo wansa, tamo thuruksa, tamo halam, tamo chini Tiprasa rok mane jati siniya, je mama baino nukhung khailaio, wngkolaio. Chini Tiprasa rok khai jat chikon thango, wansa bai kaijak khai. Ani kok khe muti bila BM abo twi ang kisa phani gen sasinai. Obo mogo khe ang chini Tiprasa sikla rok ang belai khe joli. Tangwi hwnkha khe o sikla hamjaknani ba tongthoknani jora rogono tablet seblet rogo kwrwng laiwi chini Tiprasa bwsa naini di ordek percent no mane ang 80% no chongo. Tablet chawi keram keram wng thangbai kha. Phan gwnang kwchwng kwrwi chemai se wngkha majar chikon chikon hak bolok bolok cycle khe kotor kotor kha. Hingke bahai khe le hamjaknai o chini Tiprasa no. Wansa bwsa le wanjwi buini bosongni borok le soitan. Do, karon borok profit nang, bahai khe profit town o ta aswk khai chana nung jana jaga kwrwi. Tiprasa, chini Tiprasa bosong bai kwrwngma ha bong poita phaida tong sima. Borok paharo kai rubber kai mano, koto kisu bari samung kai mano. Chini Tiprasa buddhi da tongo. Wanjwi wngkha buddhi ni ada borok. bebsai jat ya do, bonik jat. Haini bagwi ang Tiprasa sikla rok se joli, oboni bagwi. Amo ang personal do, je naitonai nok ta joli de, hwnkhe ang norok no sao, norok dakti dakti hambai, o hamya duniya ni ongkhorwi dakti chini Tiprasa bwrwi rok no narwk bai bahar no. Jor hana kok ya buini bosong no. Alok Debbarma. Kaijak paikhe nukhung hamjana bagwi bahai khe tongna nang. Kaijak paikhe nukhung hamjana bagwi sa. Abono nukhung hamjana bagwi abono bihik bwsai mojbut wngna nangnai. Rakna nangnai. Tini Alok saka, "Dara Amrit, ang bo tini hot no do. Tuma khe hot cha nung khe." Alok saka, "Chini Tiprasa sikla rok hor khayani bagwi se wansa bai kharo." BM bro, kok saka. Alok, ang khai hor khaya bai wansa bai khar phano tongthung. Aboni bagwi no ang saya, bahai hor khaya. Kok kwrwi, nwng to nini samung no khulukjak. Abono atino de chini Tiprasa rok, mane, kisa brain no khulokna nango. Hwnkhe chini jora bo paina phaichingmani jagwi phaikha, tei bisi somoi tongglak live o. Belai no tungmani jora. Hwnkhe live paimani pore chwng kisa shoot bo khailainai hinwi tongo. BM Debbarma. Ani tei kaisa swngmung khe hai se, bwrwi rok nono manwi jesuk, bwrwi rokno ta manwi jesuk pai ri phano ani bwsai le kuno phano manwi riya hinwi buino sao. Tamoni bagwi kisa sagra di. Sadi. Kok rok bujikha. Abo to chwla rok jesuk bihik bwsano ongkho ri phano. Abo baksa teibo, mane, teibo chum kwtal kan kwtal mana bagwi abo teibo sano. Hwnkhe hai phano chini bwrwi borok rok, mane, bwsaini kisa bujina nango. Sudu je, sudu chwng ri chum kwtal manani bagwi sanma baiya, bwsaini bo rang Tatong kukurwi tatong kukurwi kisa bujina nango. Sudu bwsai bo bihik bwsano jotono, mane, gwnangni, gwnang bai baksa khai chini bwsai bwsa bo chini bihik wngko, bong wngko rokno naithok khe tonna muchungo, kwpalo kwrwi tonwi maya rang puisa ni biya bai. Jotono tongna muchungo, jotono miliwi tongna muchungo, mane gwnang khe tongna muchungo, rang puisa biyal kwrwi khe tongna muchungo. Mane chini bwsai bwsa bo tonna muchungo, bihik bwsano tonwi maya rang puisa kulukya bai. Jotono mane Abono bujina nangkha. Bwkhao joto muchungo. Abono se chini bwrwi borok rok bwsai bwsani kokno kisa bujina nango. Tini kwrwi hin sakai aswk baino nilar khe tongna nango. Borok bo rinani muchungo rang tongo hwnkhe sana nangya no rio. Rang kwrwi bai rimaya. Abono chini bwrwi borok rok bwsai bwsani kokno bujiwi tongna nango. Hambai. Belai nangkukmani kok sakha borok abo. Hwnkhe Misri Family Vlog, dibor kaham Amrit bai. Au, Misri ni bini ma bai, nono bo lamsogo ani tini ni Sunday special live o. Tei belai no hambai bai nono ani live o kwrwng phaimani bagwi. Hwnkhe kha khaio nwng kaham no tongna hwnwi. Hwnkhe tini ani special guest wngkha khe Sanjit Debbarma tei bini no logi song Shibani Debbarma. Hwnkhe ani kothai ani buphayung, mane ani buphayung tei ani buaijwk. Hwnkhe like done, belai no hambai Misri Family Vlog no like ni bagwi. Hwnkhe diba nai sakha khe saka di bai no. BM saka, ani tei kaisa swngmung khe hai se. Tabukni borok rok cherai cherai khe mobile twi bai jotono abo kaham khe, kahamni lama da, naki hamyani lama kisa sagra di. Je chabong chaya rok hwnkhe tamhinani duniya o to drugs choli tongo. Ba tei kaisa ni bwrwi ni thaisa bo effect choli tongo. Tei kaisa hwnkhe one side hwnkhe huijak hwnkhe chaya rok lekha pora jobai sok korikha. O jaga ni tei kaisa jaga thanani phone khainai kothon halai bai wnglaio, chaya rok to tabuk chaya rok walai sulai wnglaimani khub kom. Kaisa dopha bai tei kaisa dopha se wngkha kata kati thwi bolaio. Kintu chini borok chini borok chaya rok wnglaiya. Ga bagwi no chaya rok lekha pora jat tamni jat buma bupha bujokya chaya rok no mane utsaho khe tino ani kok abo. Phone ni lama to abo phone to tam hamya tam kaham hinani abo je use khainai bini upor se depend khe. Bini upor depend. Hwnkhe phone to bobo hai manwi abo jotono sai mano. Hwnkhe mane bisi cherai rokno rima khe bo chaya ta. Chaya. Karon sudu o hamyani dik dia di simiya. Bini mokol ni bo khoti bile cherai somoi bini automatic aro bini focus wng tongo khe bini lens o effect khlainai. Kom boyos no bini mokol effect khlainai. Joto dik dia twi no mobile tam cherai, chwng okra ni bagwi bo mobile bisi kaham manwi ya. Kaham manwi ya. Abono cherai rokno mobile rwna bo abo kaham ya ta. Bo abono bujina nango. Erpore Olok saka, "Oi dara, bokhorogo kaisa sumung phai tongo. Please ta jol de." Hai joliya sadi, Olok. Chwngba wait se khai tongo question bagwi. Kai 1 PM tamkha, gai tei bisi somoi tonglak. Aboni pore no chwng chini LB no mwthang rwnai. Aswkno balukha, haibo satung jora. Ani sumung khe hai se sabo sabo sinjo cha, kisa sagra di. Nwng cha chakha bai se ang sagra di. Ang khai to chakha, ang chaya hin chaya chama manwi no. Ang khe chaya kho. Ang sinjo chakha, sinjo kotor jat. Chikon ya. Already 1.5 ghonta wngkha chini LB. Je chwng mwthangna phuchingma thangsinai. Hwnkhe ang tinini special guest Sanjit tei buphayung Sanjit tei buaijwk Sibani no koinai norok joto nai tongnai rokno kok thaisa thainwi kwcharmani bagwi. Jotono je nai tongnairokno hambai rwo. Chwng hai kheno chwng sapta waisa live khailaio. Chwng teisa hai haino phaipainai. Chwng sapta o teisa chwng proti sani wngkha robar khe chwng live o phaio. Hoito ang phaiya, chini dol rok phaibainai. Tobo chwng baksa kwrwngwi tongdi. Live o kwrwngma bai nokno belai belai hambai. Hwnkhe joto nai tongnai takhuk tei bukhuk bayap tei ani ma babani soman norok jotono no belai belai hambai tei chibai yapharwi. Hwnkhe ani live mwthangna phaisima thangsinai tei kaisa comment khaikha Moriam Debbarma chaita Moriam Debbarma. Nwng saka chai kam kwrwi mwnwi kha nwng. Nwng niji chawi tam tam khaima kha sala. Next time Moriam. Don't write the bad comment my life. I warning to you. Ani to chai kam kwrwi no, nwng chai kam gwnang kam tongnai borok, nwng tam khaima kha sala nini life o. Ekdom nai camera man nang koinai hai khe bono uisimi gonam bagwi. BM Debbarma ani sumung khe hai se. BM ni last question ni sumung, BM bai Olok norokni duita sumung khaijak, o sumung duita pai kheno chini live mwthak risinai. Ani sumung khe hai se chwng jotono sai mano, 2009 rogo khe bwsai, bwsa soi jona rok nalai, 2024 rok khe tamoni bangwi bwsa ek jona nalai, ek jona, kisa sagra. Tai abo dinni logi logi borokni tongchang bo swlaijak phaio ta do. Karon agini jora barang puisa rok, mane chini borok onek kisu kulukjaya da, de tang sanai abo, bujiya bwla aswk somoi rok. Atingwi no kwrwi o bangta ekta nogo bwsa jodi bo soi jona hwnkha khai, o buma bupha porina bo onek bebor khaio, pora suna rok aswk. Aboni eko porijakya, ahano tongbai ta se rok. Ating bagwino chini Tiprasa kuluk tongma hai kwlaio. Tei tabuk jotono turuk turuk khe sibai kha haini bagwino wngkha ta. Alok Debbarma, oi dara Tripura ni jotoni sai gwnang se Moriom, siya. Siya, gwnang hai tongo. Oi dara Tripura ni jotoni sai gwnang se Moriom, siya. Gwnang ni kok ya Alok, gwnang kwrwi ni kok ya to omo. Bono kwrwi bo hinya ang gwnang bo hinya. Are bini word tamo ba chai kam kwrwi manwi means tamo bo bini. Hingke je jara YouTuber. Bini khe chawi kam tongo, bo khe chawi kam tongo, da o comment no pati khe swinai wngkha. Bini chawi kam tongo, hingke bini comment no botang hamya. Bahini Debbarma hai lamsogo. Tini khe sabono tubukha dara, tini khe ani buphayung Sanjit bai tei ani buaijwk bini no logi song Shibani Debbarma, Mahini lamsogo nono ani Sunday special live o. Hamya kok salaina to kunu kok kwrwi de na live rok le. Ba kebono bo ang kebono se ang to tabuk to ang kebono hamya suk siya, ang hamya suk saya. Ang hojom bo wngya. Swkango bo Moriom Debbarma ekta video o comment khaikha, hachwkni borok hwnwi ang bono bo naiya tong ang se hinya, ang bono kaisa sana muchungo. BM saka dara norokni live o Mahini no twlang di, chwng jotono support khaio dara. Mahini no koinai ang nwng jora rinani bagwi, hingkai Mahini ang nono special request, ano ani live o phai manjana bai khe jora ridi ano, kuno dino rogo nini jora kaham jora hwnkha khai, hwnkhe nwng ano ang bai contact khaina khe BM thani already ani number tongo do. Mahini Debbarma vlog saka. Gosino gan thaisa rwchap rwgadi dara. Ani jora kwrwi dara, o sai sai borok kwrwi. Rwchapmung rok le aswk maya do. Ebono abo khai nini koimung khai narwk manglai. Rwchapmung rok le ang maya, erpore khorang bo chini wngya, ani wngya. Hwnkhe jotono no hambai tei chimbai yapharwi, cameraman no ang koinai, camera gana phainani bagwi. Hwnkhe kok to gilamani minute tongkho tongdi, okay, cameraman kisa minute. Lamsogo no mini nono ani Sunday special live o kwrwng phaimani bagwi ani sumung kaisa. Belai hambai nini sumung phaikha. Ani sumung kaisa, sum kaisa, bwrwi bai tei kaisani chwla twi kharlaimani. Bahai khe mwthangna kisa sakadi, please. Ani sumung kaisa bwrwi bai tei kaisani chwla twi kharlaimani no bahai khe mwthaknai kisa sagradi, please. Obo mwthangna hwnkha kai tam hin sanai obo to. Obo to je, abo to jan jan ekta character se do. Abo jan jan character upor depend wngnai. Hingkha kai tamni sano. Obo to chaya lama nuk si tong le je amtwi wng tongnai borok bo to saimano abo chaya lama hwnwi. Hingkhe abo to belai no chaya. Lama hamya thama ba, lama hamya no wngo bo. Lama kaham naituk di, lama kaham naituk di belai hamya. Acha, acha, maini saka gas no rwchap rwdi dara. Kaisa risila. Kaisa. Em mwthangna phijing thanai nini dol. Kurbaris tamo aswk buini ukologo nanglai. Haha vlog. O tere chunariya. Haha vlogs. Aw, Kurbaris. Delhi gayi. O tere bindiya. Yes. Hoito Morion tam sai kha nukna, Kurbaris. Ani gan musuna. Tei mai. Chai kam kwrwi ha, bo kok khe salang. Abo tam rok comment hwn, borok bono sejai bo tongya. Khata khwnatok jakha mai ni khe sai gadi, Sanjay ni rwchapmung. Chini ukologo nanglai, abono Kurbaris. Belai nangma kok sakno karan bai. Haha vlog. Hai dara ang tisa, haha vlog, hai dara ang tisa kiphil phaikha. Thejeng hai nwng sabo wngkha haha vlog nwng olok de. Mohani Debbarma ang le kebono sejaya. Hinmani rwchap rwdi dara o. Rwchapmani Bimal ni. Ang bo le o kebono sejaya hinwi. Ang le kebono sejaya. Bas, good, good. Ang le kebono joliya. Ani gan suna, gan suna. Ang le kebono sejaya rwchapmung khwnai mankha na, o great singer Bimal sir khwna khai belai khe kwbai rwkha mon. Sanjay ni khorang khwnawi. Khorang hamya. Gurbaris manikha. Gurbaris mwnai nwng saka de. Sanjay ni rwchapmung nwng bahai wngjak. Mahini Debbarma vlog khana thoka dara. BM Debbarma, wow, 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 kya baat hai. Haha vlog. Ang Purbi Debbarma official si dara. Oh, acha, acha, hambai. Purbi na. Haha vlog. Gai, yang dike nwng vlog da khai Purbi. Ang live payment pore ang full watch khai no, nong ko kheri do, yang mon bang sabri no. Haha vlog no. Mini Tipra official saka khna thogo dara. Gurbaris. Nije pe khai ya English atwi ngo borok rok gai thik. Right answer. Gurbaris saka. Gurbaris sa. Si ang baga pa khe pok so borok. Mahini Debbarma vlog. Hani bo wngkha. Tobo khwnathok kha dara hambai. Rwchabwi khwna rwmani babu. Norok no jotono no hambai. Je chini live o chwngbo je kwrwngnai rok no. Kote, kote, kote. Acha, Purbari saka khwnathok kha. Haha vlog khaiya dara khaidi khaidi yang teibo khaidi vlog. Nwng joto tongo nini logi. Hingkai teisa ang Purbaris ni khobor ma sao. Purbaris no joto nai tongnai, norok joto no kisa bono support khaija bai di. Tangwi hingka khai bo ang swkango bai bo sai bekha, tobo baksa khwnaya kuna. Kisa din swkang ang exact date khe pok tokha. Champa Khowai ni Champa oro accident wngwi, bike bai accident wngwi gari thutai riphaiwi, mangni thwikha, masa banchikha hinai je GB ni. Tak bo bini belai sak hamya kho. Haiphano bo YouTuber no, bini channel o Purbaris official channel no bini video. Belai kaham kaham khai no bo video khaio. Atino. Hingkai belai no chaya jora bini joto support no khalai support jadi. Kisa nangjago bo. Ang joto no onurodh khaijago Purbaris no. Iko ani channel ni iko. Support khlai jabai de kisa. Official channel, bini channel. Ekdom slash kharma ja borok bo. Tam sa ni. Dara do dialogue tangsa sai khwna ridi. Abo ang ya, abo Purbi se. Acha, acha, Purbi, Purbaris, acha, sorry. Acha, Purbi se, Purbi, Purbi Debbarma no se sao, Purbi Debbarma official se sao. Champa oro accident wngwi bo tabuk belai sak chaya kho bini. Support khlai jabai de. Mahini dara do dialogue thaisa sai khwna rigadi. Dialogue da? जो हार कर जीत जाते हैं, उसे बाजीगर कहते हैं। Abono dialogue kaisa ang swimano. Purbaris, abo angge, abo Purbi se, acha, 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 confuse wngno ang mungo. BM Debbarma saka, dara chini Tiprasa rokno lama hamya o himmani rokno tamo sana muchung, kisa sagra. Oh, are dara. Lama hamya himnai rokno ang jotono request, norok o lama hamya. Nwng borok munusu le na, giyan tongo. Nwng posu ya. Nwng munusu, ani ang lama yapri barok no sai mano, mo lama ani bagwi kaham da, mo ani bagwi hamya da. Hwnkhe je hamya lama bar yapri kai tongnai rokno ang koinai norok dakti yapri seui ultai kiphildi. Hwnkhe se chini borok mwthangjaknani. Kok abono. O bore se ang alada se, okay, okay, Mini Tripura blue ridi. Sorry, Mini Tripura blue, blue ang rina rwngya do, Mini Tripura. Haini bagwi abo BM bo saimano ang blue rina rwngya. Hwnkhe Mahini Tripura, Mini Tripura saka, acha, Mahini Debbarma saka. Kokborok bai saka di. Gas no se sari di, dialogue khaijak Kokborok bo. Laksa guli champa hor bukha podobi. Ter sade. Ang ter rwngliya. Kolok khai tangsa sade. Ang ter rwngliya, ani jam pota bai bo. Sana rwngya ra khai tu. Purbi, mane Purbi saka official. Khwna chini short tongo dara ang bo khaimaya ani dol rokno script rohornai dara. Oh, acha. Belai hambai, Purbi. Hambai. Good. Rohordi. Acha, Purbi. Purbi nwng sagra di, nwng tabuk bwsai rogwi kaham khe himwi da mankha. Kisa sagra di. Hamto, hamto, hamto. Nwng bwsai rogwi himwi da mankha tei dakti dakti khe hamwi nwng nini shooting o kiphil di. Obo no ani nono koimung. Tei mwtai rokno bo, mwtai rok thani bo surinai, nono dakti no agini hai khe no kwrak khai gothon hino. Haiphano kha ta bai di Purbi, hamnai dakti no, chwng jotono nini logi tongo. Chwng naio Purbi, ta wana di. Dekhan lai tongwi do. Nini, Purbi nwng samani nwng script rohornai hinwi. Gai o script horwi khwna shooting man pore bo dino nini video no chwng nuk manai khe sagra di. Mahini Debbarma vlog hambai. Hwnkhe jora to belai wngkha, aswk laiman bangkha. Hwnkhe chwng chini live no tabuk oro no mwthak risinai haini kisa kiphilwi joto nai tongnai rok nang jotono hambai. Hambai. Hwnkhe bwskango hai khe norok chwngno kisa support khai tongdi. Tei chwng bwskango sai tongnai kwtal guest kaisa chwngno tubuphanani bagwi. Hwnkhe haini bagwino jotono o kok the thani sawino tini ni live no oro mwthak risinai. Jotono no hambai. Hambai.